Nah, di sini gue mau bahas kenapa kita harus pakai sleeping bag yang sesuai. Nih, kalian bisa lihat. Jadi untuk yang polar itu dia dimensinya lebih kecil ya. Jadi ini tuh lebih ringkas sebenarnya. Ini juga sama untuk yang Dacron, dia sama-sama. Tapi kenapa Bang ukurannya bisa beda? Karena guys, kalau yang polar dia itu nggak ngembang, sedangkan yang Dacron dia lebih mengembang gitu. Dan ini bisa dibikin lebih padat lagi, bisa dikecilin ya, bisa kalian press gitu. Dan yang bulu angsa itu dia lebih ngembang daripada ini gitu, dan lebih anget ya.